Swahili to English sentences. Sentensi za Kiswahili Kiingereza. Number 1. Achia huru. Manumit. Number 2. Achisha kazi. Terminate somebody from employment. Number 3. Hana adabu. He or she has no manners. Number 4. Fanya au onyesha adabu. Behave. Number 5. Tia adabu. Punish or teach good manners. Number 6. Ilikuwa ni adhama kutembelewa na raisi. It was a glory to be visited by the president. Number 7. Amepewa makaribisho adhimu. He or she was given a glorious reception. Number 8. Chakula ni adimu. Food is scarce. Number 9. Afadhali uje kesho. You better come tomorrow. Number 10. Afadhali usafiri kwa ndege. You better travel by air. Wajumbe wameafiki pendekezo. The members have agreed with the proposal. Number 12. Kwa afya. Cheers. Number 13. Afya. Tukafagie uwanja. Let us go and sweep the courtyard. Number 14. Aga dunia. Die. Number 15. Watu wanaofanya mazoezi aghalabu huwa na afya njema. People who exercise are usually in good health. Number 16. Toa ahad. Make a promise. Number 17. Vunja ahad. Break a promise. Number 18. Timiza ahadi. Keep a promise. Number 19. Ainisha matumizi. Break down expenditure. Number 20. Si jambo la kustaajabia. It is not something to be surprised of. Number 21. Maajabu ya dunia. The wonders of the world. Number 22. Mtu wa ajabu. A wonderful person.
Number 23. Jua ni kali ajabu. The sun is just too hot. Number 24. Ajali imemfika na amekufa. He met his fate and died. Number 25. Alifariki kwa ajali ya gari. He died in a car accident. Mpenzi mtazamaji, usikose kipindi kijacho. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kuweka comment zako. Asante sana.